Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa immatil hadith wal mufassirin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab al-Imam Jalaluddin As-Suyuti wal Imam Jalaluddin Al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima fid-dini wad dunya wal akhirah. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Surah Ali Imran ayat 133. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Wasari'u lan agi-agiya sapa sira biwawin utai lafal wasari'u diwaca nganggo wawu. Wasari'u wa duniha lan liyane utawa lan ora nganggo wawu. Jadi ada qiraah yang wasari'u, ada yang sari'u. Ila maghfiratin marang ngamal kang nyebabake pangapura. Ila maghfiratin marang amal kang nyebabake pangapura. Mir rabbikum saking pangeranira kabeh. Wa jannatin lan amal kang dadi sebab mlebu swarga. Wa jannatin lan marang amal kang dadi sebab mlebu swarga. Arduha kang utawi ambane swarga jannah iku as-samawatu pira-pira langit wal ardu lan bumi. Ai ka ardhihima tegese kaya dene ambane langit lan bumi lawusilat lamun digabungake, dipethokake, ditemokake apa ihdahuma salah sijine samawat wal ard bil ukhra kelawan kang weneh. Wal ardu utawi maknane lafal al ardu iku as-sa'atu jembar. Uiddat wis dicawesake apa jannah lil muttaqina kedue pira-pira wong sing wedi Allah marang Allah. Bi amalit taati oleh wedi mau kelawan nglakoni taat wa tarkil ma'asi lan kelawan ninggal pira-pira maksiat. Ini ayat memerintahkan kepada kita semuanya untuk bersegera melakukan amal-amal yang menyebabkan turunnya maghfirah
dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan amal-amal yang menjadikan sebab seseorang bisa masuk ke dalam surga. Saro'a itu cepat, kalau saro'a yusari'u, sari'u itu artinya ya berlomba-lomba, cepet-cepetan ya. Jadi beramal yang baik itu jangan hanya biasa-biasa saja, tetapi harus berkompetisi, cepet-cepetan, age-age untuk segera melakukan amal kebaikan yang bisa menuju kepada maghfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hadis juga disebut badiru bil a'malis sholihah, badiru age-ageo, jangan ditunda-tunda untuk beramal yang baik ya. Siapa orang yang bertakwa itu? Ciri-cirinya alladzina yunfikuna fis sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimin al-ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Alladzina ya wong akeh yungfikuna kang padha nginfakake sapa alladzina fi taatillahi ing dalem taat marang Allah, fisarra'i ing dalem tingkah sugih, wadh-dharra'i lan ing dalem tingkah melarat, al yusri tegese ing dalem tingkah gampang, wal usri lan tingkah angel, wal kadhimina lan pira-pira wong kang ngempet, al ghaidha ing nesu, al kafina tegese pira-pira wong kang nyegah, an imdaihi saking nerusake al ghaidh, ma'al kudrati sertane kuwasa, wal afina lan pira-pira wong kang ngapura, anin nasi saking para menungsa, mimman tegese saking wong, zalama kang mengzalimi sapa man, hum ing al afin, ay at-tarikina tegese pira-pira wong kang ninggal, uqubatahum ing ngukum utawa napa ngukum marang adzalimin, ngukum marang man nggih. Maksudnya orang itu tidak membalas kezaliman orang lain tapi malah diampuni. Wallahu tawi Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al muhsinina ing pira-pira wong kang gawe bagus, bihadhil af'ali kelawan ikilah pira-pira penggawean, ayyuthibu tegese arep ngganjar sapa Allah hum ing al muhsinin. Dalam ayat ini dijelaskan mengenai karakter dari orang yang bertakwa. Ini menarik ayat ini karena yang disebutkan dalam ayat ini, karakter orang bertakwa itu justru yang terkait dengan aspek-aspek sosial. Siapa orang yang bertakwa? Satu, orang yang memiliki kepedulian sosial. Artinya orang yang mau menginfakkan hartanya
baik dalam keadaan kaya atau dalam keadaan miskin, itu artinya orang yang dalam keadaan apapun memiliki kepedulian sosial, ya. Orang mau berinfak dengan dalam keadaan yang miskin dan kaya. Orang berinfak ketika seseorang itu kecukupan itu wajar. Tapi istimewa kalau orang berinfak dalam keadaan miskin. Nah, padahal di dalam ayat ini berinfak itu ya fis-sarra'i wad-dharra. Jadi kalau kita mau beramal, bersedekah, tidak usah menunggu kaya dulu, karena perintahnya ini adalah fis-sarra'i wad-dharra. Wah, aku engko nak infak nak wis sugih, wong nak wis tambah sugih ku malah tambah eman. Wong arep ngetokno zakat ngenteni ngono wis hartane pirang miliar, padahal semakin banyak hartanya zakatnya semakin banyak. Saya eman-eman duwe duit 100 juta ora gelem menzakati, ngenteni ngono wis 1 miliar. Bareng untuk 1 miliar ternyata zakate 2,5% kudu ngetokno 20 juta, nalikane 100 juta mau ngetokno 2,5 juta. Wah, wis tambah eman-eman coyo akeh. Nah, dalam hadis Nabi yang kira-kira berkaitan dengan ayat ini, Nabi pernah mengatakan bahwa sebisa mungkin kita ini kalau untuk berinfak, bersedekah, walaupun kemampuan kita itu hanya dengan memberikan separuh dari 1 biji kurma, walau bisik kita merotin, senajan kelawan sak sigare kurma. Artinya itu contoh, kan ora mungkin wong sedekah kok napa kurma siji utawa misalnya jambu siji ditugel disedekahno. Ini kan sebagai bahasa kiasan saja, artinya sampai sekecil itu kalau kamu mau bersedekah, bersedekahlah, ya, ndak usah nunggu harus banyak, ya. Justru dengan kita memberikan sedekah, maka barokah akan kemudian muncul kepada kehidupan kita. Itu banyak sekali kisah-kisah yang inspiratif, ya. Kisah orang yang itu di Jakarta ada orang mendirikan warung makan gratis setiap hari, malah setiap hari itu. Anehnya kata, nanti bisa dilihat tuh ada rumah makan gratis itu, RMG. Orang itu dalam keadaan kesusahan malah punya rezeki, nggo masak, dibungkus, disediakan untuk makan gratis. Anehnya itu setelah itu malah justru pertolongan Allah itu terus menerus bertubi-tubi datang kepada orang itu. Itu salah satu ciri orang yang bertakwa yang pertama. Yang kedua juga terkait dengan hubungannya dengan orang lain. Wal kadhiminal ghaidh, orang yang bisa ngempet napa niku nesu, amarah ini dikendalikan, ya. Tidak semuanya itu dilampiaskan. Ini yang disebut al-kafina an imdha'ihi, dia bisa mencegah untuk meneruskan kemarahan itu atau menjalankan kemarahan itu, ya. Karena
menahan amarah itu menjadi salah satu pencegah dari perbuatan yang tidak dibenarkan syariat. Andaikan Sambo itu bisa mengendalikan amarah, dia tidak akan memerintahkan menembak Joshua. Ya, itu kan semuanya berawal dari ketidakmampuan ngempet amarah. Ya. Lah ngempet niki memang berat. Ya, ngempet itu memang berat. Tetapi itu semua merupakan pangkal dari upaya menghindari kemaksiatan ataupun perbuatan yang melanggar syariat, itu ya dari kadhiminal ghaidh. Orang dipisui orang iso ngempet niku mes meneng ae. Nek ora iso ngempet terus mbales misuh, biasanya balasan itu lebih besar daripada perbuatan aslinya, malah tambah dosa. Wal kadhiminal ghaidha, malah tidak hanya ngempet, wal afina 'anin nas, malah ngapura, memberi maaf kepada para manusia yang mengzoliminya. Artinya dia tidak mengambil sikap untuk membalas perbuatan dolim orang lain, tetapi malah memberikan maaf kepada orang-orang itu. Inilah yang dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang selalu berupaya untuk memberikan maaf kepada orang-orang yang mengzaliminya. Terus yang puncaknya, wallahu yuhibbul muhsinin. Jadi tingkatan orang di dalam kehidupan interaksi dengan sesama manusia itu, sebenarnya orang kalau dizolimi boleh membalas menurut syariat. Sama dikeplak wong pok, boleh membalas. Niku jenenge wong sing adil, ya. Membalas dengan cara yang sama itu namanya adil. Adil juga bagus juga, ya. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tapi lebih dari itu, lebih tinggi daripada adil itu adalah memaafkan. Ya, memaafkan itu artinya Anda tidak membalas kejelekan orang itu, udah dimaafin aja. Ya. Nah, tapi di atas dari memaafkan itu namanya muhsin. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ya, setelah wal afina 'anil nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Apa itu muhsin? Muhsin itu artinya orang yang berbuat baik kepada orang yang menzalimi dia, itu namanya muhsin. Ya, ada orang menyakiti sampean tapi malah sampean kirimi panganan, malah kirimi duit, itu jenenge muhsin. Wallahu yuhibbul muhsinin. Ya. Memaafkan itu udah sangat bagus, tapi lebih bagus lagi kalau dia kemudian menjadi orang yang muhsin. Muhsin itu apa sih? Ihsan itu, berbuat ihsan itu kan definisi dalam hadis, anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya. Kita berbuat suatu kebaikan, menyembah Allah seperti kamu melihat Allah. Kalau kamu nyatanya tidak melihat Allah, yakinlah bahwa Allah melihat kita. Artinya orang berbuat ihsan itu perbuatan yang tidak lagi fokus dari tujuan perbuatan itu adalah diri kita, tetapi fokus kita adalah kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Kita mengabaikan hak kita, ya, mengabaikan diri kita, tapi kita lebih kepada upaya untuk fokus kepada Allah, ya. Nah, dalam konteks sesama manusia juga begitu. Kita mengabaikan hak kita untuk membalas, ya, tetapi kita justru berbuat kebaikan kepada orang yang berbuat jelek kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ini akhlaknya Rasulullah, akhlaknya keluarga-keluarga Ahlul Bait yang mulia, ya. Ada kisah baru ini, artinya bukan kisah zaman lama. Ini yang cerita muridnya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki di Mekah. Dulu Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki itu karena beliau tokoh Sunni di Mekah, ya, dan dengan tradisi-tradisi seperti tradisi yang dilakukan di Nahdlatul Ulama, maka ulama-ulama Wahabi itu pada mengejek, menyudutkan, bahkan mengkafir-kafirkan, memusyrik-musyrikkan. Pokoknya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki itu dijelek-jelekan terus, ya. Tapi oleh Sayyid Al-Maliki ini malah orang-orang yang mengejeknya itu sesama ulama ini malah diparani, digawakno duit sak koper, dikekno niku, alhamdulillah, assalamualaikum, waalaikumsalam, terus dikekno niki ada hadiah untuk sampean, saya terima kasih sudah sampean berikan peringatan bahwa saya itu kejelekannya ini matur nuwun, mudah-mudahan itu menjadi pengurang dari dosa saya, dan kemudian ini sebagai rasa terima kasihnya dikasihkan duit sak koper. Mereka baru sadar, wah inilah ternyata akhlaknya Ahlul Bait, keluarga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, keturunannya Nabi. Itu namanya wallahu yuhibbul muhsinin, ya. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru lidunubihim wa man yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Walladzina lan wong akeh idza fa'alu ing dalem nalikane nglakoni sapa alladzina nglakoni fahisatan ing dosa kang gedhe, ing dosa kang banget eleke, dzamban tegese dosa kobihan kang elek, kazina kaya zina, au zalamu tawa ngani ngoyo to berbuat zalim sapa alladzina anfusahum ing awak dhewene, alladzina bima kelawan dosa dunahu kang sak ngisore zina, kal kublati kaya dene ngambung, kal kublati kaya dene ngambung. Nah, diwaca kiblat dadi kiblat, kalau qafnya diwaca dhammah dadi ngambung, ya. Kiblatun kiblat, kalau kublatun mencium. Zakaru mongko eling sapa alladzina Allah ing Allah, ai wa'idahu tegese eling ing ancamane Allah. Fastaghfaru mongko nuli padha nyuwun ngapura sapa alladzina
lidzunubihim marang pira-pira dosane alladzina wa man yaghfiru aila yaghfiru wa man yaghfiru lan ora bisa ngapura aila yaghfiru tegese ora iso ngapura adzunuba ing pira-pira dosa sapa illallahu kejaba Allah walam yusirru lan ora netepi sapa alladzina walam yusirru lan ora netepi sapa alladzina yudimu tegese nglanggengake sapa alladzina alama ing atase perkara fa'alu kang nglakoni sapa alladzina bal aqla'u balik ninggalake balik ngelepas sapa alladzina anhu sangking ma wa hum utawi alladzina iku ya'lamuna padha weruh sapa alladzina annalladzi ing stemene utahe perkara atu kang nekani sapa alladzina hu ing alladzi iku maksiatun perkara maksiat. Orang bertakwa itu bukan orang yang sama sekali tidak punya dosa dan salah, ya. Tapi orang bertakwa itu ketika mereka melakukan kesalahan, melakukan dosa, baik itu dosa yang besar ataupun dosa yang mungkin kecil, maka mereka segera untuk segera untuk ingat kepada Allah dan kemudian meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu artinya tidak menunda-nunda untuk bertaubat, ya. Maka ini menjelaskan tadi wasari'u ila maghfiratin, itu artinya kalau kita melakukan dosa, jangan kemudian menunda-nunda untuk nyuwun ngapura, minta maaf, ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih baik kita minta ampun berulang-ulang, lalu ini seandainya dibandingkan orang melakukan dosa terus kemudian istighfarnya, tobatnya itu nanti ditunda. Wah, tobat nek wis umur 50 tahun, tobat nek wis umur 60 tahun. Alasannya nopo? Aku nek tobat saiki engko nek baleni meneh terus ora enak, gitu. Alasannya begitu sehingga dia menunda tobat. Kata Imam Ghazali, lebih baik kalau kamu melakukan dosa langsung tobat. Umpama nanti kok ngelakoni meneh, yo tobat meneh. Iku luwih apik tenimbang sampean nglakoni dosa ditobati mengko ngenteni nek wis tuwa. Yo nek pas napa pas nyandak wektune. Lah nek durung tobat wis mati terus piye? Asal kita tidak bermaksud, ya, tidak bermaksud untuk mempermainkan hukum Allah. Yang namanya orang itu kadang karena benar-benar karena kesalahan atau karena situasi yang memang mendorong dia harus melakukan itu, udah tobati. Engko nglakoni meneh tobat meneh iku luwih apik. Ibarate kata Imam Ghazali, kalau orang itu melakukan sesuatu yang seandainya dalam baju kita ada kotoran itu ndang cepet diucek, dikumbah, dicuci. Nek ngenteni wah ngomen dosane men sekalian akeh, dikelompokno dhisik engko terus tobat, iku malah diucek wis kadang-kadang wis ora iso, wis kadung napa jenenge wis nempel niku, wis ora iso dikumbah apa.
manjing, wis manjing ning gone serat-serate baju niku wau. Maka idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullah, segera ingat akan ancaman Allah, lalu fastaghfaru lidzunubihim. Jadi segera ingat dan segera beristighfar. Maka di sini menggunakan fa niki, fastaghfaru mongko istighfar. Fa itu untuk menunjukkan makna bersegera, bukan tsummastaghfaru, ya, bersegera untuk minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka yakin bahwa tidak ada yang bisa mengampuni dosa, baik dosa yang fahisyah maupun dzalamu anfusahum, kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau orang itu bisa melakukan itu semuanya, apa janjinya Allah? Ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ulai kau ta mengkono alladzina sing idza fa'alu fahisyatan niku iku jazaohum utawi piwalese ulaik maghfiratun iku pengapura mir rabbihim saking pangerane alladzina wa jannatun lan pira-pira swarga taman tajri kang mili min tahtiha saking ngisore jannat apa al anharu pira-pira bengawan khalidina hale padha langgeng-langgeng wiha ing dalem jannat. Halun utai lafal khalidina iku dadi hal muqaddaratun kang dikira-kiraake, ai muqaddarina tegese kang dipesthekake al khuluda ing langgeng fiha ing dalem jannat. Idza dakhalu ing dalem nalikane mlebu sapa alladzina ha ing jannat. Wa ni'mah lan iku sak bagus-baguse apa ajrul amilina ganjarane wong-wong kang nglakoni bittaati kelawan taat hadzal ajru utawi ikilah ganjaran. Allah menjanjikan kalau dia itu misalkan melakukan dosa lalu segera ingat akan janjinya, akan ancaman Allah, dia benar-benar takut kepada Allah, lalu dia meminta ampun kepada Allah, dijamin oleh Allah ulaika jazaohum maghfirah, dia akan diberi maghfirah. Jadi ini kaitannya dengan ayat yang 133 tadi, perintahnya kan bersegeralah melakukan atau menuju kepada maghfirah. Menuju kepada maghfirah itu maksudnya ila asbabiha, menuju kepada amal yang menyebabkan mencapai ampunan. Apa itu? Ya tadi orang disuruh segera mencapai maghfirah itu kalau dia melakukan dosa, disuruh segera untuk ingat kepada Allah dan beristighfar atas dosa-dosa mereka. Maka Allah pastikan kalau kamu bersegera, ya, bersegera untuk bertaubat, maka Allah katakan ulaika jazaohum maghfirah,
mereka akan diberi balasan, pasti akan diberi balasan maghfirah, ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, wa jannatun tajri min tahtil anhar, dan balasan mereka adalah surga. Jadi untuk menuju kepada ampunan dan surga itu memang orang yang namanya manusia itu kan memang mahalul khata' wan nisyan. Menungso iku mesti wateke niku sifate niku ya mesti lale, mesti salah, mesti salah. Nah, tinggal yang menentukan itu adalah ketika dia bersalah itu bersegera minta ampun, itu yang akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Podo-podo wong dosa, sing siji bersegera minta ampun, sing siji malah merasa tidak bersalah, bahkan tidak ingat akan ancaman Allah akan perbuatan dosanya itu, lalu dia yusiruna, mereka kemudian berkelanjutan dalam maksiatnya, mereka ya tidak akan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, balasannya maghfirah jannah itu disebut wa ni'ma ajrul amilin, dan sebaik-baik pahala bagi orang yang melakukan itu semua adalah hadzal ajru, yaitu ini balasan maghfirah dan surga itu tadi. Wa nazala lan temurun fi hazimati Uhudin ing dalem mertelaake keplayu ing dalem perang Uhud. Wa nazala lan temurun fi hazimati Uhudin ing dalem mertelaake keplayu ing dalem perang Uhud. Maksudnya menjelaskan tentang apa yang terjadi dalam perang Uhud, yaitu orang-orang Islam hampir kalah total. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Qad khalat, teman-teman, wis liwat, madot tegese lewat, min qablikum ing saking sadurunge sira kabeh, apa sing kelewat, sunanun pira-pira dalan, apa sing kelewat, sunanun pira-pira dalan, toroiku tegese pira-pira dalan, fil kufari ing dalem pira-pira wong kafir, biimhalihim kelawan njerantekake al kufar. Njerantekake itu menunda, summa akhdhihim mongko nuli natrapine al kufar. Fasiru mongko lumaku sapa sira ayyuhal mukminuna, eling-eling wong mukmin lumaku fil ardi ing dalem bumi. Fangduru mongko ningalono sapa sira kaifa hale kepiye kana tinemu, kaifa hale kepiye kana tinemu apa akibatul mukadzibina, wekasane pira-pira wong kang ndorohake ar-rusula ing pira-pira utusan. Ai akhiru amrihim tegese pungkasane perkarane mukadzibin, minal halaki nyatane saking kerusakan. Wala tahzanu monggo aja susah sapa sira li ghalabatihim krana menangi al mukadzibin. Fa ana monggo te ingsun iku umhilu nunda utawa ncerantekake sapa ingsun hum ing
al mukadzibin liwaktihim marang waktune al mukadzibin. Ketika di perang Uhud, ya, orang-orang Islam ini memang kocar kacir, ya, kocar kacir. Ya, kemarin sudah diceritakan karena memang pasukan umat Islam kurang disiplin. Karena kocar kacir sampai-sampai ya Nabi kemarin diceritakan apa, giginya itu sempat kena terluka, wajahnya berlumuran darah, sampai-sampai Nabi mengatakan, oh wong sing padha ngani ngoyo marang Nabi iki ora bakal do bejo wong-wong kuwi. Terus ditegur kali Allah kan, ditegur oleh Allah apa namanya, dalam ayat yang kemarin itu apa tegurannya itu, laisa laka minal amri syai'un, ya. Lah karena kocar kacir dan kemudian boleh dikata perang Uhud itu umat Islam itu kalah, maka untuk menghibur Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka Allah menurunkan ayat ini. Dalam tradisi umat-umat terdahulu itu ada suatu tradisi di mana memang kadang-kadang orang kafir itu suatu waktu kadang-kadang diberikan kemenangan. Ya, diberikan kemenangan untuk apa? Liimhalihim thumma akhdhihim, untuk sekedar menunda saja waktu di mana mereka nanti akan diberikan, ditimpakan kesusahan, kekalahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihat tuh Muhammad bersama dengan orang-orang mukmin, berjalanlah kamu di muka bumi, ya. Jadi kadang-kadang kalau jalan melaku siru fil ardi, ya, melakukan perjalanan. Wong saiki menyebut tadabbur alam, ya, tadabbur alam, padahal yo tadabbur alam niku kudune ndelok, misale ya melihat ada situs sejarah di situ. Oh, iki mbiyen sejarah Gajah Mada ning kene. Ayo Gajah Mada semono kuasane wae, semono sektine wae, yo akhirnya mati dan runtuh juga apa namanya kerajaannya. Majapahit dilihat juga. Wah, niku jenenge tadabbur. Nah, tadabbur bening gone tempat wisata sing gone kuwi malah selfie guyu-guyu, berarti ora tadabbur. Apa maneh ziarah niku kudune wong delok, masyaallah no wali kaya ngene mulyane wali ya, wis sedo wis beratus-ratus tahun kok tetep dikenang oleh umat Islam, diziarahi, didongani wong semono akeh. Apa rahasianya? Apakah kita nanti bisa kalau mati ana sing ndongaake? Wah, niku jenenge mikir, siru fil ardi, ya. Lah utamanya Kanjeng Nabi disuruh melihat siapa? Melihat orang-orang yang mendustakan agama dari umat terdahulu. Makanya di Jazirah Arab itu, di Mekah itu, di sekitar apa Mekah yang terkenal sekarang ada namanya tempat wisata namanya apa? Madain Soleh. Madain Soleh itu artinya kota-kota umatnya Nabi Soleh. Sisa-sisanya ada. Lah umatnya Nabi Soleh itu dulu apa? Dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena mereka melanggar aturan. Sudah diberikan unta oleh Allah. Unta itu pokoknya diperes, air susunya tidak akan pernah habis. Dipeseni ojo dipateni, malah
dipateni, dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lihat itu, semua orang kafir pasti pada akhirnya itu akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekarang kok menang di perang Uhud, tenang saja. Itu hanya mereka hanya ditunda saja. Kekalahan mereka ditunda oleh Allah Subhanahu wa taala. Nanti pasti mereka akan mengalami kekalahan, akan hancur lagi. Hadza bayanul linnasi wa hudaw wa mau'izatul lil muttaqin. Hadza utawi iki Al-Qur'anu ya Qur'an. Hadzal Qur'anu utawi ikilah Qur'an iku bayanun, penjelasan, linnasi kedue menungso, kullihim ya sekabehane menungso. Wa hudan lan pituduh minadh dhalalati saking kesasar, wa mau'izatun lan dadi nasihat lil muttaqina kedue pira-pira wong sing takwa, minhum saking para nas utawa menungso. Wala tahinu lan aja ngrasa ina sapa sira utawa ngrasa apes. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu lan aja ngrasa apes. Tad'afu tegese ngrasa apes an qitalil kufari saking merangi pira-pira wong kafir. Wala tahzanu lan aja padha ngrasa susah sapa sira alama ing atase perkara asaba kang mekenani apa makum ing sira kabeh bi Uhudin ana ing perang Uhud. Wa antum utawi sira kabeh iku al a'launa pira-pira wong kang luhur derajate. Iku al a'launa pira-pira wong kang luhur derajate. Bil ghalabati kelawan menang alaihim ing atase napa niku kufar. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku mukminina pira-pira wong sing iman haqqon kelawan hak. Wa jawabu utawi jawabe ing kuntum mukminin iku dalan nuduhake alaihi ing atase jawabuhu apa majmu umma kumpulane jumlah utawa lafat qablahu ing dalem sedurunge lafal in kuntum mu'minin. Artinya kalau kamu beriman, kamu pasti akan menjadi a'launa, menjadi orang yang luhur ya, dan kamu tidak perlu bersedih dan tidak perlu merasa lemah menghadapi orang-orang yang kafir. Iyamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithlu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi waliya'lamallahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum syuhada wallahu la yuhibbul zalimin. Iyamsaskum, lamun ngenani ing sira kabeh, yusib tegese mekenani kum ing sira kabeh bi Uhudin ing dalam perang Uhud apa korhun tatu. Kalau kamu tertimpa luka-luka, kamu terkena panah, kamu terkena pedang ya, bihabi fathil qafi lafal korhun diwaca nganggo fathah qafi korhun.
wa dhammiha lan kelawan dhammai qaf qurhun maknane jahdun kangelan min jurhin nyatane saking catu wa nahwihi lan sepadane jurhin. Kalau kamu terluka faqad massal qauma, faqad massa mongko teman-teman wis ngenani al qauma ing kaum al kuffara kang kafir-kafir ya. Apa qorhun tatu mitluhu kang sepadane qorhun sing awal bibadrin ing dalam perang Badar. Artinya kamu jangan terlalu bersedih kalau kamu sekali ini mungkin kalah, bahkan banyak orang yang terluka parah. Kalau kamu terluka, mereka orang-orang kafir juga terluka ya. Dulu ketika di perang Badar mereka bahkan kocar-kacir kalah. Artinya perang itu ya kadang-kadang menang, kadang-kadang kalah ya. Al-harbu sijalun, perang itu adalah gonta-ganti ya. Wong mukmin kadang-kadang ono ora mungkin wong mukmin kok perang terus dumeh wong Islam terus ora ono sing mati, ora ono sing terluka. Wong Islam sing perang terluka niku nggih kathah ya. Nalikane perang terus terpotong tangannya, ada yang bahkan dalam riwayat-riwayat itu sampai ada sahabat sing napa mripate niku lho kena panah. Masya Allah, mripat sampai kena panah, geger kena panah. Sampai ada kisah ada sahabat niku perang nang gegere niku kena panah, minta tolong dicabut panahnya itu ketika dia sholat. Iku kenapa kok dicabut ketika dia sholat? Biar tidak terasa sakit. Kenapa kok tidak terasa sakit? Saking khusyuke sholat. Ya Allah, niku levelnya para sahabat niku koyok ngono ya. Awak dhewe sholat kecopot nyamuk wae kukur-kukur. Wah, garuk-garuk ora mari-mari. Sahabat niku kelase nggih sholat kena panah, sholat ki lho saking khusyuke panahe dicabut ngenten iki ora krasa. Krasa niku bar wis sholat rampung lho panahe lagi krasa lara. Niku menggambarkan kualitasnya para sahabat tuh memang jauh di atas manusia yang lain. Makanya dalam ilmu hadis ada kaidah napa niku larangan untuk sabbus sahabah, larangan untuk mencela sahabat. Karena apa? Sahabat itu begitu luar biasanya. Nah, ini disadarkan oleh Allah. Kalau kamu sekarang kalah, dulu kamu juga pernah menang. Kalau kamu pada terluka, mereka orang-orang kafir juga terluka. Artinya apa? Ini juga mengingatkan kita. Sampeyan nek berjuang aja ngrasa nek sampeyan niku ngrasa wong sing paling payah. Aja mbok kira wong sing merjuangkan maksiat niku ora payah. Wong maksiat niku juga payah. Loh, mereka misalnya sampean berjuang menegakkan pengajian, menegakkan napa niku selapanan, itu ya payah memang. Tapi jangan dikira bahwa orang-orang yang berjuang dalam tanda petik menegakkan kemaksiatan juga payah ya. Wong arep nggawe napa arep mengadakan maksiat niku nggawe tempate maksiat ya wis ana modal. Arep nggawe diskotik, tempat wong jogetan, misalnya striptis atau apa, itu juga payah ya. Mendirikan gedung, izinnya wangel gitu,
yang golek duit kanggo mbayari wong niku ya angel juga, perjuangan juga. Artinya kita jangan mengira bahwa kalau kita itu payah dalam berjuang lalu kemudian menganggap orang-orang yang tidak berjuang untuk agama itu tidak payah. Mereka juga payah sama, podo payah. Nek awak dhewe terluka dalam perang, mereka orang kafir juga terluka. Maka itu jangan kecil hati, jangan suka merasa bahwa kita ini paling payah, ya, paling payah. Mengapa itu terjadi? Kadang menang kadang kalah, ya itulah namanya perjuangan. Watil kal ayamu lan utawi mengkono-mengkono pira-pira dina iku nudawilu nggontang ganti sapa ingsun ha ing ayam, nusarrifu tegese bolak-balikake sapa ingsun ha ing ayam bainan nasi antarane menungso. Itulah yang namanya hari berputar, ya. Ini yang orang sering menyebut dalam istilah kehidupan kita itu apa? Hari itu, sejarah itu berputar bagaikan roda pedati kehidupan. Kadang neng dhuwur muter meneh, kadang neng ngisor. Ngono iku wis kehidupan donya ya ngono kuwi. Yauman ing dalem sidina li firqatin kedue pantan Islam, wa yauman lan ing dalem suci dina li ukhra kedue pantan sing liyane, liat ta'idhu supaya ngalap pitutur sapa nas. Jadi itulah hari-hari itu diputar oleh Allah. Dulu dalam sejarah Islam mengalami kejayaan sekian ratus tahun, ya 600-an tahun. Sekarang Islam lagi di bawah dalam percaturan dunia ini. Itulah Allah memutarbalikkan hari untuk apa? Agar kita mengambil pelajaran. Waliya'lamalan supaya pirsa sapa Allah Gusti Allah ilma zuhurin kelawan ilmu zahir alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina akhlasu tegese wong kang murniake, akhlasu tegese kang murniake sapa alladzina amanu fi imani ming dalem imane alladzina amanu min ghairihim saking liyane alladzina amanu. Agar Allah juga menguji siapa yang benar-benar beriman, ya, di dalam menghadapi cobaan-cobaan itu. Wayat takhidalan napa niku wayat takhidalan ngalap sapa Allah mingkum saking sira kabeh syuhadaa ing pira-pira wong kang mati syahid, yukrima tegese mulyaake sapa Allahum ing alladzina amanu bisyahadati kelawan mati syahid. Anane wong Islam kalah perang karo wong kafir niku ben ana sing mati syahid. Lah perang langsung menang ora ana sing mati syahid. Wallahu ta'ala kula yuhibbu radmen sapa Allah zalimina ing pira-pira wong zalim, al kafirina tegese pira-pira wong kafir, ayu akibu tegese natrapi sapa Allahum ing zalimin, wa ma yun'amu lan or wa ma yun'amu bihi alaihim, wa ma yun'amu wa malan utawi perkara yun'amu kang digawe nikmat apa bihima alaihim ing atase zalimin iku istidrajun penglulu. Nek wong kafir niku kok isih menang iku penglulu wae, dilulu kalih Gusti Allah, nanti tiba saatnya akan dihancurkan. Waliyumahisallahu alladzina amanu wa yamhaqal kafirin wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.